Jotono no hambai, kaisa chikonsa kothoma. O kothomani mung wngkha, kaham samung khlai khe kaham phol manai, hamya samung khlai khe hwnkhe hamya phol manai. Phaidi hinkhe soi jona dol borok kaklaiya. Borokni mung mokol, yak, yathek, bukhuk, bohok, khichlang. Borok soi jona borok kaklaiya. Borok salsa tongte tongte, berai tongte tongte lama o kaisa thaichuk buphang kotorma khe nukha, bwthai kormolala khe nukha. Puila sabo nukha hwmale mokol nukha. Mokol nugwi yathekno saka himdi tho hwnwi, tei yathek himwi thangkha. Yathek himwi thangmani pore yakno dagikha khakdi hwnwi, tei yakbo khaka. Yak khagwinai bukhukno chadi hwnwi tugwi rikha, tei bukhuk chakha. Bukhuk chamani pore bohokno dadi hwnwi nai dagi rikha, dajagwi thangkha. Aphuru kheno aroni thaichuk malik phaiwi nukphaikha. Nukphaiwi latha tubuwi khichlango buwi rwphaikha. Bujaknai hinkhe khichlang wngkha. Hinkhe chwng orono buchina nango je mokol se nugo, yathek se himwi thango, yak se khago, bukhuk se chao, bohogo dao hwnkhe khichlangle tamle khlaikha ba aro. Hinkhe tangwi khichlang khe bujakna nangkha. Khichlangni dos tamo tong? Bini kunu dos kwrwi, kusu kwrwi. Bo khogwi chanaini alka, khagwi chanaini alka, nugwi chanaini alka. Bujakna hinkhe bole khichlang. Abo tamo sanani thangkha? Chwng baksa baksa hwno bo khe khlai rwkha, ang khe manjakha. Bo khe khlai rwkha, bo khe yogwi thangkha. Kintu abo ya takhurok. Je khlainai bo manjaknai, bono manjaknai. Je kaham samung khlainai, bono kahamni phol manai. Je hamya samung khlainai, bono hamyani phol bo manai. Abo suja kok, suja lama, suja dhormo. Hinkhe oro omono proshno, hinkhe tangwi khichlang bujak. Ani kahini paisukya ko. Obono khichlang bujakmani wngkha. Bo dos kwrwi bo bujak phano. Dos hwnkhe oro mokolni se dos. Khichlang jekheno latha bai bujakha hwnkhe mokol ma kapkha, mwktwi reke reke khe mokol ma kapkha. Tai o kothomano khwnai norokbo buji khwna, kaham samung khlai khe kaham manai, hamya samung khe hamya phol manai. Tai khichlang bujak phano bo tini mwktwi phwrwi phwrwi khlaiwi ma kapkha. O kahini no sawi norok jotono buji bai khwna, kaham samung khlai khe kaham phol manai, hamya samung khlai khe hamya phol manai. Jesetwi khe phano guriwi nai, sago no sago kwlai phainai. Kisa lerwi mano, dowi mano, tobo kaham samung khlai kha hwnkhe kaham no phol manai, hamya samung khlai kha hwnkhe hamya no phol manai. O kothomano sawi ang kha khlaio, norok nangjakbai khwna, kha khwnatokjakbai khwna hwnwi. Tai norok bwkhao nangjakha hwnkhe like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Ang teibo nokni bagwi kothoma kaham kaham tubuwi phai tongo. Aswk sawino jotono no hambai.